Ka Chad Niam Behdieñkhlam 2025 ka Seiñraij Tuber wa jooh pynman khlieh u snem hajrong ka yurim wow beh ya ka khlam ka kjut chitom wa isih wa boon jait ha ka imlang sahlang, ynne ka sngi da poi ka cha wa kut hapoh ka Syiem Aitnar wa em ha Tuber Kmai Chnong, East Jaintia Hills District, ha chirup i wan sakhi ki paidbah wa boon na kylleiñ ki chnong deilang kiwa wan uiñke suwari. Da wan sakhi lang leh ha kani ka sngi da ki montri ka sorkar jylla wa kynthup ya u Shakliar Warjri, u Kyrmen Shylla, uwa man leh u MLA ka thaiñ, neite ka Santa Mary Shylla, MLA Saipung Sutnga, ki MDC ka JHADC, kiwi tawon ki nongmihkhmat paidbah, ki sahep sorkar na jrong ki bru wa mihkhmat na ki raij ki chnong wa phær wa phær. Ka Behdieñkhlam ha uni u snem toh kawa da sdang naduh ka 19 tarik uni u bnai, wei ynne ka sngi pynkut da man ko kawa yoo phuh yoo pheiñ lyngba i wanrah pynhiar ya ki phaw tylli ki rong ki rot wa da chna hei dur i rukom wa phær wa phær ha chirup ki khubor cha ki paidbah kawa ka imlang sahlang. Hei yatoh wa i pyndep ya kani ka Behdieñkhlam da yoh u yaklam wa u President ka Seiñraij Tuber u Helping Phawa wa u Secretary u Joinli Kso. Na ka liang yong i kam ka Bei Seiñ Raij Tuber, ha kani ka por chim i leh ya ka lad ka kabu u e khublei kyrpang kyrpang ya ki invitees, ya ki guest kiwa da khut kyrpang ine, wa ya u minister yong ka sport yong ka jylla Meghalaya yong i, u Bah Shakliar Warjri, u man kam u kongsan yong ka Behdieñkhlam. Hajooh i por u guest of honour, u Ma Kyrmen Shylla, u man u MLA yong ka Khliehriat, hajooh i por u minister yong ka jylla Meghalaya ka yong i. Tæ chim ya kani ka lad ka kabu, hei pyrtuit i nam yong ka Bei Seiñ Raij Tuber, u e khublei kyrpang kyrpang leh ya ka Art and Culture Department yong ka sorkar Meghalaya, kawa da noh synniang cha kani ka lehniam Behdieñkhlam ka yong i. Kamjooh ya ka Tourism Department yong ka jylla Meghalaya, kawa da noh kylluid mynsiem cha kani ka Behdieñkhlam ka yong i. Kamjooh ya ka JHADC, ya ka District Administration yong ka East Jaintia Hills District, ya ka District Administration yong ka West Jaintia Hills District, ya ka Star Cement, bad kamjooh leh ya ka Cement Manufacturing Association, ko em hapoh yong kani ka East Jaintia, ko da noh kylluid mynsiem cha kani ka Behdieñkhlam, bad kamjooh ya ka Meghalaya AIDS Control Society. Khublei chibun ya kini kiwa da noh kylluid mynsiem cha kani ka lehniam Behdieñkhlam ka yong i. Chwa u poi yong kani ka jinglehniam Behdieñkhlam ko man soo sngi le yaw, wa ar tayaw chwa yong kani ka chad ka kmen yong i, u Lyngdoh da em kata ka jinglehniam ko ong i Ku Tyngkong. Tæ hadien ni tæ wan, dep tæ poi cha kani ka bynta wow chna ya ki rong ki rup hapoh yong kini ki 29 tylli ki Seiñ Raij Chnong kiwa em hapoh yong ka Bei Seiñ Raij Tuber. Na kini ki 29 tylli ki Seiñ Raij Chnong, em kam hadooh 62, 63 tylli ki dong kiwa phær phær kiwa chim bynta hei toh wa u chna ya ki rong ki rup kiwa pyndep ya kani ka lehniam Behdieñkhlam ka yong i. Ka sngi kawa kyrpang hei toh wa ka lehniam Behdieñkhlam ka yong i toh man ki soo sngi le yaw. Kitæ toh nadooh ka 19 tarik ko man ka sngi Pyrshing, 20 tarik toh ka sngi Mulong, 21 tarik toh ka sngi Musiang, 22 tarik ko man ne ka sngi toh ka sngi ko khadduh u pynkut i ya kani ka lehniam Behdieñkhlam yong ka Bei Seiñ Raij Tuber ka yong i. Tæ kamtæ hei toh wa kani ka jinglehniam Behdieñkhlam, khamtam ne ka sngi u man ka sngi wa khadduh u pynkut i ya kani ka lehniam Behdieñkhlam. Na ka liang yong i kam ka Bei Seiñ Raij Tuber, dap i da ka jingsngew wa khroo ya u Blai Tre Kirot Kynrad, u Nongbuh u Nongthaw, wa hapoh yong kini ki tayaw ki bnai kiwa da pynkhreh tayari ya kani ka lehniam Behdieñkhlam, da yoh skhiat i ya kata ka mariang ka pyrthai kawa miat kawa bha, wa lait i na kita ki lyer yong lyer ngit, wa lait i na kita ki slap heh ki slap kamai, da yoh ki khon ki pait u pyndep da iwa suk wa saiñ ya kani ka lehniam Behdieñkhlam ka yong i. Hajooh i por leh chim ya kani ka lad ka kabu u e khublei Behdieñkhlam wa suk wa kmen ya waroh ki khon yong ka bri Ñiaw Trep Ñiaw Skum hapoh yong ka jylla Meghalaya ka yong i, bad wa kyrpang ya ki khon yong ka Seiñ Raij Chnong kiwa phær phær kiwa em hapoh yong ka Bei Seiñ Raij Tuber, kiwa da pynlut ya ki por ki der u pynkhreh u tayar hei toh u chna ya ki rong ki rup, u pynphuh u pynpheiñ ya kani ka lehniam Behdieñkhlam, u man ko ka lehniam Behdieñkhlam ko jop ne ka sngi. Bad yooluti wa lyngba kani ka lehniam Behdieñkhlam ko man ne ka sngi ka sngi wa khadduh, wa kamwa da pynkut i ya kani ka lehniam Behdieñkhlam, u yoh skhiat i ya kata ka chait ka tram, u beh i ya kani ka khlam ka dait, u beh i ya ka sih ka roi, u beh i ya ka jingya-arnot ka ya bichni, ka ya pihuiñ, ka jingyakdaw kti hawa haneng, u yoh i da ka chongsuk chongsaiñ hapoh yong ka khon yong ki Raij Tuber, hapoh yong ka Ri Lum Jaintia, bad hapoh yong ka bri Ñiaw Trep Ñiaw Skum, hapoh yong ka jylla Meghalaya yong i waroh kawi. Yow yoh i u tei ya kata ka imlang ka sahlang bad ya ka ri wa ka jaitbru ka yong i.